Karta notifikasaun daruak husi governu, okupante hotu tenke hamamuk arredór eskola 10 de dezembru. Karta notifikasaun ne'ebé governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili no Terras no Propriedades fó ba komunidade hirak ne'ebé okupa arredores eskola 10 de dezembru, fó tempu loron 10 ba okupante sira atu buka fatin hodi sai husi fatin referida, maibé to'o agora okupante hirak ne'e seidauk kumpre, maske prazu ba karta notifikasaun ne'e liu ona. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, Sabino Pereira, informa, karta notifikasaun husi Terras no Propriedades ne'ebé fó ba komunidade liu ona prazu. Tanba ne'e governu fó tan karta notifikasaun daruak ba okupante sira, no iha karta notifikasaun daruak ne'e governu sei obriga okupante hirak ne'e atu hamamuk fatin. Ida primeiru, nia prazu ne'e liu ona, agora ita hein ida, parte segundu ne'e husi Terras, wainhira ne'e remata, servisu la'o. Iha diálogu ne'e la iha komunidade ne'ebé mak rejeita, hotu-hotu aseita atu muda sai. Ne'ebé sira hein notifikasaun, notifikasaun ita fó hotu ona. Kuandu to'o prazu ne'e liu, servisu iha terrenu tenke la'o. Lae, ne'e ita la ko'alia ba la sai, ne'e governu halo ona servisu. Ne'ebé notifikasaun kuandu hotu ona, servisu tuirmai ne'e la'o. Ita prepara transporte ba sira ne'ebé mak atu tula sai sira-nia sasán, lori ba fatin ne'ebé mak sira atu hela ba. Aleinde ne'e, administradór postu administrativu Cristo Rei mós husu komunidade ne'ebé okupa arredores eskola sira, liuliu iha kapitál Dili, atu hamamuk fatin, nune'e estudante sira tuir prosesu aprendizajen ho di'ak. Iha parte eskola ekonomia sekundária, parte ekonomia nian, iha diretór eskola rasik ho komunidade kala tolu ida mak hela iha laran. Ne'e sira-ne'e ne'e iha ona orientasaun tenke sai. Entaun diretór ne'e, nia sai tiha ona, nia eskola la hanorin ona eskola, la'ós diretór ona. Maibé nia sei nafatin okupa, entaun ami buka meius atu muda sira. Ida ba Sérgio de Mello ne'e, ha'u koordena ona ho diretór eskola, diretór munisípiu Dili. Entaun, depois de remata husi Comoro, fila fali mai para ami haree took oinsá ba nafatin diálogu tan dala ida ho sira para sira bele hamamuk fatin ne'e para halo moru hale'u tiha atu nune'e ita-nia oan sira bele halo estudu ho di'ak. Okupante sira ne'ebé mak hela iha eskola 10 de Dezembru, barak liu profesór sira ne'ebé mak hanorin iha ensinu báziku no sekundáriu jerál iha eskola ne'e. Tuir dadus husi Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, arredores eskola ne'ebé mak komunidade okupa mak hanesan: ensinu báziku filiál Bidau, 10 de Dezembru, 4 de Setembru, Eskola Ekonomia Komérsiu Becora, EBC Sérgio Vieira de Mello no seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.